Góða kvöldið, gestur minn í kvöld Sigurður Loftsson, formaður landssambands kúabænda. Við ætlum að ræða málefni mjólkurframleiðslunnar og málefni kúabænda hérna í kvöld. Og við ætlum meðal annars að reyna að fara yfir þessa miklu breytingu sem hefur orðið í starfsumhverfi greinarinnar. Þær breytingar sem hafa meðal annars leitt af tækninýjungum þá staðreynd að kúabúum hefur fækkað á sama tíma og mjólkurframleiðslan hefur aukist. Þá staðreynd að meðalnyti kúnum hefur aukist, framleiðni per starfsmann hefur stórlega aukist. Við þekkjum það líka sem neytendur að við sjáum að það gríðarleg fjölbreytni í framleiðsluvörum landbúnaðarins og ekki síst mjólkurframleiðslunar. Þannig að það ekki hægt að segja annað en að þessi grein hafi brugðist mikið við og brugðist við þörfum markaðarins hvernig sem á það litið. Það heilmikil áskorun líka í dag að reka myndarlegt og gott kúabú. Það líka breytingar í umhverfi okkar í heiminum. Þessa hluti langar mig til að ræða við hann Sigurð Loftsson, formann landssambands kúabænda hér á eftir. Góða kvöldið, gestur minn í kvöld Sigurður Loftsson, hann formaður landssambands kúabænda. Við ætlum að ræða þau málefni hérna í kvöld. Velkomin í þáttinn, Sigurður. Takk fyrir. Það fyrsta sem kemur svona upp í hugann þegar við erum að ræða þessa hluti og velta þessum hlutum fyrir okkur er þessar miklu breytingar sem hafa orðið auðvitað í íslensku landbúnaði og ekki síst í mjólkurframleiðslu og kúabúskapnum. Mm-hmm. Það væri fróðlegt fyrir okkur kannski að fá einhvern svona samanburð á þessari þróun 20-30 síðustu ár. Já, það er raunni, eins og þú segir, það er orðin gríðarlega mikil þróun og samþjöppun í þessari grein á síðustu áratugum. Við horfum bara aftur til ársins 1986, þá voru hérna kringum 800 kúabú, þau eru í dag 670. Þá voru 334.000 mjólkukýr til dæmis og núna það orðna 26.000. Og sama tíma eða framleiðslan var á þessum tíma 1986 var hún kringum 110 miljónir lítra og er núna komin upp í 127 miljónir, þannig að það er svona þrátt fyrir þessa fækkun eininga þá stækka búin og þau skila meiri afköstum. Þannig að og meðal búið í eins og þú sérði í þessu tengslum að það stækkar úr 60.000 lítrum á þessum tíma og upp í 189.000 lítra á sama tíma. Þannig að þetta er gríðarlega mikil breyting. Þetta er auðvitað dæmi þessa miklu hagræðingu sem hefur orðið í landbúnaðinum og oft heyrir maður umræðu sem gengur alveg þvert á það og segir okkur það sem sagt er að það hafi engin hagræðing orðið í landbúnaðinum, landbúnaðurinn fylgist ekki með þeim. En þessa tölur bendar nú aldrei ekki til þess. Fjarri því og svona hlutir gerast auðvitað ekki nema því að það verði framþróun. Og það er þessi bú hafa íslenski kúabændur hafa verið að þróa sig mjög mikið bæði tæknilega og þekkingarlega. Það er framþróun í allri ræktun bæði á búfé og í jarðrækt. Þannig að þessi þættir hafa eru þeir sem að spila í þessu atriði. Við förum bara líka yfir þessa þróun og þú svona, við veltum kannski aðeins upp fyrir okkur bara hvernig munurinn var. Ég meina þessa tölur segja tala sínu máli getum við sagt. Það er fækkað þér 2/3 í fjölda búana, þau hafa stækkað á sama tíma og líka tæknivæðst. Er það ekki þannig? Það er rauninni þannig, já, og það er svolítið athyglisvert að skoða til dæmis sérstaklega síðustu 1-2 áratugi hvað hefur gerst í tækniþróuninni. Eitt af því sem að stóð meðal annars í vegi búana lengi vel árum þar á undan var að í stækkunin gerðist fyrst og fremst á höndum fólksins. En tækniþróunin er búin að breyta gríðarlega miklu í þessu, nefni sérstaklega breytta fóðuröflun, bæði rúluvæðingin á sínum tíma og núna sem sagt
þessi stæðugerð í tengslum við fóðuröflunina sem að við fáum gríðarlega miklu meira afköst út úr. Síðan er auðvitað ekki síður það sem hefur gerst í kringum gripina sjálfa. Það er bæði allur aðbúnaður og semst tæknin í kringum bæði fóðurunina sjálfa og ekki síst mjaldirnar. Það er svona ekkert nefn sem dæmi að þetta verið árið 1998 kom fyrsti mjaldaþjónn til landsins. Ætli þeir sé ekki orðnir eitthvað í kringum 120 í dag. Mm-hmm. Og þannig að það er býsna stór hluti þeirra bænda sem eru starfandi í dag sem eru að nýta þá tækni. Og sérstaklega ef maður skoðar þá líka að það er enn stærri hluti mjólkurinnar sem kemur af í gegnum þessa tækni í dag vegna þess að þau bú eru almennt stærri. Og það getur sagt sem svo að forsendan fyrir því að geta farið í þessa tæknifæðingu hefur auðvitað verið svo að vera með stærri bú ekki rétt til að standa undir þessari fjárfestingu, en þessi fjárfesting er síðan líka bjóð upp á þessa nýju möguleika. Nákvæmlega, þetta skiptir gríðarlega miklu máli að búin hafa haft möguleika á því að bændur hafa haft möguleika á því að stækka búsin því að þessi tæknifæðing kallar jú auðvitað á aukin afköst. Og það er það sem að við í rauninni erum að á vissan hátt líka að reyna að bregðast við kalli samtímans um aukna afkastagetu og hagkvæmari framleiðslu. Já, við sjáum líka þessu auðvitað og það fylgir aðeinslega með því að búanum hefur fækkað, kúnum hefur, framleiðsla fyrsta lagi per meðal bú hefur þrefaldast á þessum árum, það kannski leiðir af eðli málsins úr því að hefur fækkað svona mikið eins og ég var að nefna hérna áðan. En það sem er líka áhugavert er það að meðalnitin í kúnum hefur líka verið að aukast. Hver er skýringin á því? Já, það er nú þessi þættir sem við höfum kannski líka verið að nefna, að það sem að fyrst og fremst held ég að þar ráði verulega mikið bætt fóðuröflun og með aukin þekking bænda og geta til þess að sinna eða ná fram þessum árangri. En svo ekki síðast en og alls ekki síst að það eru þetta mjög miklar framfarir í ræktunarstarfi stofnsins eða kúna. Þannig að þetta er svona saman er að skapa þennan árangur og leiða fram þennan árangur. Ég getur sagt svo. Já, þetta er auðvitað það sem lítur svona beint að búanum sjálfum. En við horfum kannski aðeins núna stund frá ykkur bændunum og horfum þetta á þetta kannski frá sjónarhóli neytendana sem að velta fyrir sér tvennu, það er annars vegar vöruframboðinu, fjölbreytni vörunar, verðinu og þess áttar. Hvernig hafa þessir hlutir verið að þróast á síðustu árum? Já, þar kannski ekki enn, við getum talað um að þar sé nú kannski enn og frekar orðnar breytingar og hluti sem að orðið hefur að bregðast við. Svona, nefna þetta gamans að árið á þessum sama tíma við erum að tala 1986 að þá er líklega verið 30% þeirrar mjólkur sem að fór í gegnum afurðavinnsluna, þá fór hún einhverjum 30% sem fóru í gegn sem nýmjólk. Í dag er þetta einungis 10%. Þannig að þar er orðin gríðarlega mikil neyslubreyting á sama tíma. Þannig að bara 10% af heildar framleiðslumagninu sem að við neytendur fá sem nýmjólk. Sem beinlínu sem nýmjólk. Já. Og þetta er svona hlutur hefði ég sem að margir áttar sér ekki á þegar þeir eru að tala um okkur og okkar framleiðslu. Á sama tíma er til dæmis 20% var á 1986 var 20% sem fór gegn til neytenda sem ostur. Það hefur tvöfaldast, það er 40% af allir framleiðslunni. Síðan eru auðvitað ýmsir þættir aðrir sem beitt er í vöruþróun og annað slíkt til þess að reyna að mæta kröfum markaðar og breyttum samfélagsstrúktúr. Eitt af því sem þetta gríðarlega aukna vöruframboð og mikil markaðssókn í því sem er beitt til þess að koma þá á móti kannski þessum samdrætti í neyslumjólkinni sem þannig að fólk sé tilbúið að fólk neyti þessara vara áfram og það virðist að verið tekið mjög allavega sjáum ekki annað en að neytendur taki því mjög vel, minnst kosti höfum við haldið okkar svona neyslu per íbúa býsna vel uppi og aukist á
gengið þetta sveiflukennt en aukist til dæmis upp á síðkastið. Þú nefndir hérna áðan að hlutur ostagerðarinnar í hvað segja, ykkar framleiðslu hefði tvöfaldast þarna frá árinu 1986 og því að vera 20% af heildarmagninu og býði það að vera 40%. Á sama tíma reyndar og heildarmagnið hefur verið að aukast, þannig að þetta er auðvitað ævintýralega mikil breyting á ostunum og þetta segir kannski ekki nema hálfa söguna vegna þess að við tökum líka til því að fjölbreytni í ostaframleiðslunni hefur aukist gríðarlega mikið. Þegar ég var alast upp var þetta nú tiltölulega einfalt, maður var sendur hún í búð að kaupa ost og það dugði mann að segja það. En það, ég hrættur að það myndi ekki duga mikið í dag. Nei, það er alveg rétt og þessi fjölbreytni sem að þarna er að hún náttúrulega dregur talsvert mikið áfram þessa hvað sé, stöðu vörunar á markaði. Það er alveg klárlega þannig. Og síðan til viðbótar við þetta allt saman hafa komið fram nýjar framleiðslu tegundir, ýmsir drykkjarvörur og hálfdrykkjarvörur og þess háttar. Þannig að það virðist vera lögð mikil áhersla af ykkar hálfu á og ykkar afurðastöðva á vöruþróun. Já, það var kannski skemmtilegt að nefna það að til dæmis vara sem að við kannski hefðum ekki trúað fyrir fáum árum eða áratugum að myndi hvað sé að slá í gegn með þeim hætti sem hún gerir skerið sem að það er mjög athyglisvert og hefur verið mjög ánægjulegt að fylgjast með þróun og söluþróun í því og þar hefur komið auðvitað líka ný tækni við vinnsluna bæði sem sagt þróað yfir í drykkjarvöru og svona hefðbundna spóna matsvöru og kannski það allskemmtilegast af þess er það að erlendir aðilar kannski, þeir virðast vera sérstaklega hrifnir af þessu vöru, ferðamenn og fólk sem að kemur til landsins og við höfum núna í nokkur ár verið að flytja út skýr til Bandaríkjanna. Við höfum verið að selja þangað eitthvað 60-70 tonn á ári núna síðan líklega 2004-2005 eitthvað slíkt. En það var hafin útflutningur til Finnlands núna á síðasta ári. Á skýri. Og sá útflutningur fór á einu ári úr engu upp í ykkur 260 tonn. Þannig að viðbrögðin eru greinilega mikil við þessum vörum. Þannig að við erum að flytja út ykkur 330 tonn af skýri. Það fer nú að líða því að þurfum að gera auglýsingahlé, Sigurður, en ég ætla að fá að koma síðan tilbaka, kannski halda aðeins áfram á þessum nótum sem þú varst að nefna varðandi útflutningin og hugsanlega útflutningsmöguleika fyrir mjólkurframleiðsluna. Lækkum útgjöld heimilanna verulega. Opnum á innflutning landbúnaðarvara. Tökum upp evru. Stöndum við ESB umsóknina. Guðjón Sigurbjartsson í þriðja sæti. Er samkeppnismismunun í íslenskri fiskvinnslu? Toppfiskur. Seth Godin er einn helsti markaðsgúru heimsins í dag, metsöluhöfundur og sannkölluð rockstjarna í markaðsfræðunum. Imark.is. Allt til að smíða á ryðfríu stáli. Metal, Suðurhrauni 12B, Garðabæ. Metal, ehf.is. Nýtt og velbúið verkstæði með stóraukin í þjónustu, túrbínu og vélaviðgerðir í hæsta gæðaflokki fyrir skip og báta. MD-vélar, Vagnöða 12. Guðlaugur Þór hefur talað máli verslunar í landinu, en hún er ákaflega mikilvæg atvinnugrein í höfuðborginni. Hann vill að mótuð verði viðskiptastefna sem hafi að markmiði að jafna samkeppnisstöðu innlendrar verslunar gagnvart erlendri, lækka tolla og vörugjöld á vörur og þannig lækka vöruverð til hagsbóta fyrir neytendur. Aðeins þeir sem hafa efni á að ferðast erlendis geta keypt vörur á lægra verði og því eru skattar sem lagðir eru á vörur, fátæktar skattar. Höfum í 20 ár stunda viðskipti með allar tegundir sjávarfangs til hagsbóta fyrir land og þjóð. Stöndum vörðum frjálsviðskipti með fisk. Eflum íslenskan fiskmarkað, fiskmarkaður Íslands HF. Á markað skal fiskurinn fara, því fiskvinnslan kvótan mitt spara. En viðkvæmt er stefið, já vitlaust er gefið, ef útgerðin eignast hann bara. SFU.
Góða kvöldið að nýju. Gestur minn í kvöld er Sigurður Loftsson. Hann er formaður Landssambands kúabænda. Við höfum verið að ræða sérstaklega mjólkurframleiðsluna, hvernig hún hefur verið að þróast og breytt vöruframboð og viðtökur neytenda. Og þar sem að við vorum að ljúka við að ræða Sigurður var útflutningurinn. Og þú varst að segja okkur frá því hvernig þessi mál hafa verið að þróast, ekki síst í skýrinu. Mér er kunnugt að aðra tegundir hafa menn líka verið að reyna að flytja út, til dæmis á Bandaríkin. Þú varst að segja að viðtökurnar hafi almennt talað verið góðar. Já, það er svo þessar vörur sem við höfum farið með og kynnt sérstaklega skýri, það vekur mjög mikla athygli hvar sem við förum með það. En það er sama gildir í til dæmis varðandi smjörið sem við erum að flytja út og selja. Það vekur athygli meðal annars svona kokka sem að eru og framalega og heimsísu í matrager og en hinn verður hins vegar ekki hægt að neita sko stærstur hluti þeirra afurða sem að við flytjum út eru fluttar út á heimsmarkað og við erum að flytja þar út þá bæði smjör og duft og svona þar höfum við orðið að náttúrulega lúta í rauninni þeim kröfum sem að eða þeim markas lögmálum sem þar gilda. Þannig að hérna það hefur verið unnið mjög markvist í því að reyna að koma hinum vörunum á framfæri og hækka þannig skilaverði. Stundum er sagt að því þú ert að nefna það hafið verið að keppa á heimsmarkaði, það hefur stundum verið nefnt að íslensku landbúnaður sé nú svo varinn, hann þurfi ekki að gæta sín vegna þess að hann sé ekki samkeppni við eitt neitt og það hafi tafið fram þróun í landbúnaði. Mm-hmm. Við sjáum nú kannski aðra sögu birtast í því sem þú hefur verið að segja okkur, en það er auðvitað þannig að landbúnaðurinn er ekki, stendur ekki einn, hann er í samkeppni við aðra drykkjavörur, aðra vörur sem að geta verið í, svona gæti mögulega komið í staðinn fyrir einhverjar að hluta af þessum landbúnaðarvörum okkar á markaði ef annað væri ekki að ræða og ef þið stæðið ykkur ekki í samkeppninni. Mm-hmm. Hvernig blasir þetta við ykkur? Svo sem eins og þeim samkeppnum drykkjarvörur eða aðra vörur? Sko, hvað okkur varðar, þá birtist okkur auðvitað sko, hvað sé, neytenda þróun eða neyslu þróun ekkert ólík heldur en gerist í okkar nágrannalöndum að framboð á allskyns drykkjarvörum, allskyns neysluvörum með ýmist sem eru semst algjörlega óskildar okkar vörum eða þá með lítilsháttar íblöndun af einhvers konar dufti eða slíku er að keppa í rauninni við okkar vörur. En að með svolítið hérna á innanlandsmarkaðanum þá held ég að við getum ekki séð annað en að neytendur hafi tekið á móti vörum okkar og haldið sig við þar og haldið það tryggð. Og ég held að það sé nú kannski sterkast í mælikvarðin á það hvort að við erum að standa okkur eða ekki. Síðan eru þetta annað að við erum í rauninni, þó svo að öðru sér kannski haldið fram, við erum undir talsverðum þrýstingi í rauninni orðið frá samkeppni utanlandsfrá. Það er raunverulega þannig að tollarnir eru, þeir eru ekki ótakmarkaðir og það leiðandi eru þetta þrýstingur utanlandsfrá með sambærilegar vörur. Og hefur ekki líka þróunni verið svo að hinn raunverulega tollvernd hefur að hlutfalli verða minka, er það ekki rétt? Jú, hún hefur rýrnað í samræmi við þróun verðlags hér innanlands. Og þannig að ég get bara nefnt sem dæmi að osturinn við höfum aðeins fundið fyrir svona þrýstingi utanlandsfrá það hefur verið flutturinn ostur sem að hefur verið í samkeppni við okkur. Af hverjum sökum sem það nú er að þá hefur samt sem áður verið þannig að neytendur hafa valið okkar vörum. Það er náttúrulega mjög áhugavert en þess að þá eru menn að bera saman framleiðslu vörurnar í hillum verslanina og komast að þeirri niðurstöðu væntanlega bæði með hliðsjón af verði og gæðum og bragðgæðum og þess háttar. Þá kjósa íslenski neytendur íslenskar mjólkurvörur. Já, við erum að vona það að minnsta kosti að við séum allavega að uppfylla þær væntingar neytenda.
En auðvitað er það þannig að við auðvitað getum ekki, við erum ekkert ósnertanleg og við getum auðvitað ekki annað en reynt að halda áfram á þeirri braut að bæta og styrkja okkar stöðu og auka hagkvæmni í okkar framleiðslu. Og það hefur ekkert verið slakað á frá hendi bændana sjálfra. Og þessi þróun sem varst að lýsa áðan, þetta er þróun sem væntanlega við munum bara sjá til frambúðar. Það er reyndar þannig að núna allar síðustu árin, núna árin eftir bankarun, þá hefur verið hægt mjög mikið á þessari fækkun framleiðanda. Og væntanlega er þar að ræða semst áhrif af því að þeir bændur sem hafa farið frá eða úr framleiðslu sjá ekki önnur tækifæri til þess að hverfa til. En við heldum þó, og það ég held að sé nú kannski gott að halda því til haga, að þrátt fyrir það þá heldum við alveg fyllilega sjó og meðan önnur neysluvara dróst saman, bæði kjöt og önnur neysluvara dróst saman, þá heldum við stokkar okkar stöðu. Og ég held að það geti ekki verið annað en að ástæðan sé svo að fólk hafi talið vörurnar sem sagt nægjanlega eða sett vera góðan valkost. Ef við horfum núna aðeins fram í tíman, Sigurður, við erum búin að svona draga upp mynd af stöðunni svona í dag og ef við horfum aðeins fram í tíman, þið hafi verið að vinna stefnumörkun fyrir ykkar samtök, þú eru formaður landssambands kúabænda og þið hafi reyna átt ykkur á svona í hvað stefni og hvert þið viljið stefna sjálfur. Hvernig horfa þessi mál við? Já, við erum nýlega búin að skrifa undir framlengingu á gildandi búvörusamningi varðandi mjólkurframleiðsluna. Sem þýðir að hann er þá framlengdur gildandi samningur til ársins 2016. Hann fer þá að vera, hann tók gildi einhvern tímann á árinu 2005. Í þeirri mynd sem hann er núna. Þannig að ég held að það hefur reyndar verið mjög mikilvægt og hann er reyndar í afgreiðsluferli núna bæði gagnvart alþingi og svo í atkvæðagreiðslu meðal bænda. Við höfum auðvitað væntingar til þess að hann verði samþykktur. En hvað sem tilíður að þá teljum við hins vegar mikilvægt og það er ákvæði sem við höfum sett inn í sem settum, létum fylgja með þessum breytingum á samningnum, að það er því farið í all skoðun á grunnforsendum þessarar starfsgreinar landsins ásamt stjórnvöldum og menn reyndi átt að segja á því þeim árangri sem hefði náðst í gegn gildandi samning og í framhaldin á því verði síðan svona reynt að búa til skapa nýja stefnumörkun frá hendi eins og opinbera tilvist greinarinnar, mikilvægi hennar, sem sagt hvað það er kröfur sem til hennar kunna að verða og til að skapa henni nýja framtíðamöguleika. Það er nefnilega dálítið athyglisvert ef að við horfum svona út fyrir landsteinuna. Það er mjög margt að gerast í matvælaframleiðslu heimsins og ég held að sé tala það í dag og það er hlutur sem kom fram á ráðstefnu nýlega sem haldið var á vettvangi alþjóða mjölkuriðnaðarins eða samtaka alþjóðasamtökum mjölkuriðnaðarins að það þyrfti að bæta eða eftirspurn eftir mjólkuvörum á næstu árum er því sem næmi 20 miljónum tonna á ári sem hún eykst. Já. Og sko þetta er ekki... þið er að framleiða 127. Já, við erum að framleiða 127 í dag. Þannig þetta er svona ykkar framleiðsla myndu duga til þess að mæta svona aukningunni á 6 ára fresti. Já, eitthvað svoleiðis. Þannig að sko þetta er áskorun sem að mjólkurframleiðslan í heiminum stendur frammi fyrir og ég svona kannski velta því upp hvort að þetta sé eitthvað sem að við viljum vera þáttakendur í, hvort að við ætlum okkur eitthvað hlut af þessu og hvort að það sé vilji bæði íslenskra stjórnvalda og íslenskra þjóðar að við séum það og því að ég tel að möguleikarnir séu vissulega til staðar. Við erum með land sem að getur framleitt gríðarlega mikið magn bæði í kjöti og mjólk og með
með hvað maður segja sjálfbærum hætti gegnum grasframleiðslu. Já, þetta er eiginlega tvennt kannski sem að blasi við manni í þessu sambandi. Það er annars vegar það sem að kom fram á matvalaráðstefnunni sem að haldin var í á dögunum, þar sem að meðalans kom fram eins og Haraldur Benediktsson formaður bændasamtakanna skrifar í leiðara bændablasins núna nýjasta. Það þurfi á hverju kvöldi að metta 250.000 fleiri munna. Mm-hmm. Og síðan eru þetta þessi bara breyting í heiminum þar sem að er að koma inn nýjir neytendur í Kína og Indlandi og þessu stóru löndum sem að eru raunin að kalla eftir framleiðsluvörum af því tagi sem að þið eru að vinna við. Þannig að þetta getur auðvitað breytt til mikið, hvað að segja, svona landslæginu. Já, það getur gert þá. Sko, ef við bara einfallega horfum yfir sviðið eins og það lítur út í daga, þá er það alveg ljóst að þessi grein íslensk landbúnaðar, mjólkurframleiðslan, er fyrst og fremst hefur miðað sig að því að uppfylla þarfir íslensk markaðar með þessum bestum og hagkvæmstum hætti. En það þarf í rauninni nýja hugsun ef við ætlum að skapa umgjörð og umhverfi sem að gæti gert greininni fært að verða þáttakandi í þessum mikla vexti og þörf fyrir matvæli. Og það er þessar spurningar sem þið ætlaði að reyna að glíma við á næstunni, ekki rétt? Já, við ætlum að gera það og við viljum fá stjórnvöld og þjóðina til liðsvið okkur í því. Herra, með þessum ágætu orðum, Sigurður, þá þakka ég kjærlega fyrir þetta áhugaverða samtal hérna í kvöld og ég vonast til og veit að þetta hefur varpað ljósi á starfsemi mjólkurframleiðslunnar og bænda og þessa fjölbreyttu starfsemi sem að þið standi fyrir. Þakka ég kjærlega fyrir. Takk sömuleiðis.